Sì, ma perché te lo metti dietro con la forcina? Visto la